Karilan kielas löydy ei jo somua chomua, ristikansan tabua da ulgonegyä, kuvua jua sanua da sanondua. Siih nähti oli paginua Olga Karlovan luvendol, kudaman pidi Karilan kielen kodi. Karilan kieles kinnostunnuot mieli hyvel yhtytäh luvindoloih zooman kauti. Kundelemah Olga Karlovua kerevyi suuri joukku rahvastu, Karilan tasavallas Tverin alvehes da Suomes peigi. Itse olen oikein ruoti, jotta karjalan kielen koti on tämän kevyen aikana pitänyt montakin luventoa. Olen ottan osua tähän opassa lasta karjalaksi luventosarja, kumpaista piti Natalia Antonova. Sain siitä tovistuksenkin. Niin, se viimeinen opassus oli Jelena Ruppijevan Livin Karjalua opasti, niin olen oikein ruoti. Tätä pitäisi ruotua jatkua, olko korona tai elkä olka. Se on kyllä hyvä. Luvendon nimeksi pandih viinan karjalainen on kuin mi justih sanundu. Olga Karlova saneli, mittu zi sanoi da sanundoi käytetäh viinan karjalaset, kun su paistah ristikansas da hänen tavas. Oli paginua sihnäihki, kuin mi sanoi luojitah. Tuo vaikka on kuin mi justih, on semmoinen sanonta, millä voit kuvata negatiiviselta puolelta ristikansua. On kuin miustih öllöstökki, on kuin miustih älviskö, tai mie olen kuin miustih avvoisuu, sanoo Livin karjalainen. Niitähän on oikein äijän, niitä synonymiä, samanmerkityksellisiä sanoja. Niin vaikka viisasta voit sanoa hajukkahaksi, mielöväksi, järköväksi, maltavaksi, toimikkahaksi ihmiseksi, piäkkähäksi, tolkukkahaksi. Niitä adjektiiviä kun on oikein äijän. Samoin sitä samoa viisahutta voi kuvata sanonnalla, vaikka hänellä järki hyvin juoksuu, hänellä on hyvä pää, semmoisilla. Siitä vastakohta. Se tyhmä on hajutoin, on pahapäini, on höperö, on pöykie, on hölmö, on tolkutoin. Sillä nyt jo järki ei juokse jokkua iellä, vaikka näin voit sanoa. Tämä on semmoinenkin sanonta, että järkiä piehän lussikalla annettiin, a kapussalla otettiin. Ei ole hajua piässä. Eli näitähän on oikein äijän. Niin. Nyky Karilan kielen kodi on kesälomal. Luvindoluen pidemistu jatketaan jo syksyllä.